Indundi TV mwamaze kuvyumva ni Muhigo Alain, ni kiganiro gishasha muzohora mukurikirana, ni kiganiro c'inkino Indundi Sport TV muzobikurikirana imisi yose muza muraronka amakuru yabaye kundwi, amakuru muzohora mushikirana na makuru y'inkino yagiye araba ku bibuga bitandukanye hano mu gihugu cacu, ndetse n'amakuru azoba ariko aravugwa ku basore b'abarundi bakina ku mugabane mpuzamakungu, aho takindi zoba turiko turabashikiriza atari ivyo bagenda barakora aho basanzwe bakina. Ariko aravugwa mu mpira w'amaguru nyene, aho mugwi wa Lelier usanzwe uri muri Primus League muri nondwi washoboye guhindura umumenyereza. Muraza kumva no mumenyereza mbega ninde yakoze iki, arazwe mbega mu mpira w'amaguru hano mu Burundi, nibi tuza kubashikirako. Inkuru tutaza kwibagira nuko arabakinyi bariko barifatamo neza ku mugabane mpuzamakungu. Ni Nduwarugira Christophe muri kino gihe abarizo mu gihugu ca Portugal, aho yamaze gutangura igeragezwa mu mugwi. Muraza kumva ariho nawe nyene tuze kumviriza ndetse nico avuga, ndetse n'ivyagiye biraranga uno mukinyi muri kahise. So wenyine tuza kuraba, turaza kuja mu gihugu c'Ububirigi mu mugwi wa Royal Racing Club, aho tuza kubona umusore yitwa Beli Ndayibangutse muri kino gihe n'umukinyi ariko arakora ibintu vyiza, ndetse muraza kumva n'amajambo yashoboye kutuganira ari mu gihugu c'Ububirigi. Mu gusozera tuza gusozerera ku rukino rwa basketball hano mu gihugu c'iwacu ndetse mu gisagara ca Bujumbura, aho ubona ko hari imigwi imwe imwe iri kuridoga, na cane cane ko ku munsi w'ejo hari hatekanije gutangura ihiganwa ry'umupira w'amaboko basketball hano mu gisagara ca Bujumbura, ariko hari imigwi igera kuri 4 itazotangura iryo higanwa. Nido ni muri kino kiganiro mugiye gushikirizwa nanje Muhigo Alain, Indundi Sport TV. Reka duhere kuno nkuru yagira vugwa ku mugwi wa Lelier, aho ku munsi wa kabiri byamenyekana yuko baronse umumenyereza mushasha. Uyu si wundi no umumenyereza Michel Tuhabonye yaciye umugwi nka Lydia Lidic, ndetse n'umugwi wa Atletico Olympique yaranamenyereje n'umugwi wa Vitalo. Inyuma yaho yaragize imisi amenyereza umugwi wa Buja City, agiye gusubirira umumenyereza Arno, mu gihe Arno nawe yarasanzwe amenyereza n'umugwi wa Lelier. Yaciye afata ikibanza cyo kuba umumenyereza agira kabiri muri umugwi wa Lelier. Tukanayibutsa ko umugwi wa Lelier wahoze mu cicaro ca kabiri ku mwaka weze. Inkuru tubandaniriza ko niyo no musore Ndayibangutse Beli Irambona sanzwe kina mu gihugu c'Ububirigi muri Royal Racing Club de Waterloo mu gicicaro ca kabiri mu gihugu c'Ububirigi, aho muri kino gihe avuga ati umunsi umwe ndifuza gukinira umugwi serukira gihugu w'u Burundi, ndetse natubwira ingene yagiye aratera imbere muri kahise ku mupira w'amaguru, na cane cane ko avuga yuko afise ico no kwita ububangutsi busa n'ubwo ushobora gufasha na cane cane umugwi serukira gihugu w'u Burundi. Avuga muri rw'Ifaransa, na cane cane ko amaze imyaka myinshi ari mu gihugu c'Ububirigi, kuko n'ikirundi bisa nkuko yacibagiye, ariko nibaza ko n'agafaransa mu kwahembera, nibaza ko mukanya mushobora kumumviriza. Je vais essayer de parler en français en kirundi ku abantu batumva igifaransa canke abantu batavuga ikirundi. Je m'appelle Ndayibangutse Irambona Beli, footballeur ici en Belgique. J'ai commencé à jouer au foot depuis très petit ici, dès que je suis arrivé ici en Europe, au REDM Bruxelles, où j'ai fait 5 saisons, où on a gagné beaucoup de trophées. Et ensuite, je suis parti à la Gantoise, où j'ai fait une année avant de transférer au club de Bruges. Mais avant, mes ambitions cette année, c'est de faire une très belle saison. Surtout, c'est de franchir un palier, de progresser et devenir meilleur que je l'étais hier. Et voilà. Et après, on verra ce qui se présentera à moi. Pour l'équipe nationale, ouais, c'est une belle nation. C'est bien sûr que le Burundi, c'est un pays qui est dans mon cœur, que j'ai beaucoup d'affection pour ce beau pays, le pays du miel et de l'abeille, comme on dit, le Suisse de l'Afrique ici en Europe. Et c'est à chaque fois que j'y pense, ça me donne des frissons. Donc l'équipe nationale, j'y pense sans y penser parce que c'est pas moi finalement qui décide. Moi je me concentre à faire les choses bien et
bien sûr que j'ai un profil atypique avec ma grande taille, 1m88, 70, 80 kilos quasiment, joueur de pivot qui garde bien le ballon. Je sais ce que je suis capable. J'ai joué dans de grands clubs ici en Belgique. Je sais ce que je peux apporter. Et voilà, après du moment que moi je travaille bien, je progresse bien, et si le reste ne peut que suivre, ne peut que suivre. Et voilà. urivugwa kuri uno musore ni Mvuyekure Emmanuel canke Manu muri kino gihe akina mugwi wa Mbao FC mu gihugu ca Tanzania. Arimo makinyi baruka kugira ikibazo aravunika ari mu gisagara ca Bujumbura muri no minsi twashoboye kumwegera nawe nyene atubwira ingene vyagenze ndetse anatubwira muri kahise ndetse na kazoza ivyo akeneye gushikako. Ikiboneka nuko no mukinyi afise imyaka igera kuri 25 afise vyinshi tuganirira. Mushobora kumviriza ni Mvuyekure Emmanuel basanze batazira Manu yaciye umugwi wa Lydia Ridic Bonus Sport for Africa aracana mu gihugu ca Maroc muri kino gihe akina mugwi wa Mbao FC. Mumumvirize ku majwi yiwe. Notangura kwanza kubashimira kubona mwaje kunsuhuza Indundi. Ni ibintu biteye iteka kandi biryoheye cyane. Murakoze kuri ico kintu mwakoze, ni vyiza vraiment, ndumva binyoheye. Ubu novuga yuko n'indwi zitatu ziheze naravunitse. Navunitse ndiko nkina match nkuko babivuze, nkina muri club yitwa Mbao FC yo muri Tanzania. Ni club yavuye muri deuxième division muga ubu iri muri première division. Navunitse turiko dukina match na Azam. Yari match ya nyuma muri Fazale. Hama twari twamaze kubasinda ibisindo 2-1 gushika ku munota wa 82 niyo nahuye n'iryo sanganya ryo kuvunika. Hari hasigaye nk'iminota 8 cyangwa 6 kugira urukino rurangire. Niyo naciye mvunika, urwo rukino rurahagarara gato kubera ibyo mvune naronse. Then ndasohoka, hama urukino rurabandanya. Barantwara kwa muganga, numvise ndi kwa muganga yuko urukino rwarangiye uko nyene ari 2-1. Naricaye nk'indwi imwe muri Tanzania bariko baramvura, mugana censhima kugaruka muhira, ngwarire muhira gushikaho nzosubira kumera neza, subire mu kibuga. Mugihe hari hitezwe kwiko ku munsi weje wa gatandatu ari hazotangura higanwa rya basketball hano mu gisagara ca Bujumbura mu shiramo ya Asebab. Imigwi ine, iyo migwi akaba ari New Stars, Dynamo Basketball Club ndetse n'umugwi wa Legazette hamwe n'umugwi wa Gasenyi Basketball Club. Yandikiye ishiramo ry'umupira w'amaguru hano ry'umupira w'amaboko hano muri gisagara ca Bujumbura rya Asebab yuko batagiye kwitabira no higanwa kuko hari ingorane na cyane ingorane zifatiye kuko gurisha abakinyi baba mu migwi baje no mu yindi ndetse n'ingorane z'ubusifuzi arizo ziba zatumye rino higanwa ino migwi itagiye kugitaba. Vyumvikana yuko ari Niket ino migwi uko ari ine yandikiye ishiramo rya Asebab ndetse Nikete mushobora kwibonera nkuko twashoboye kurironka kuri uno munsi wa gatanu. Tubashimire rero mwebwe mwese mwariko murakurikirana kino kiganiro Indundi Sport TV, na cyane ko tubatumirira kubandanya mukurikira amakuru yacu ku rubuga rwa Facebook Indundi Sport ndetse no kuri website yacu Indundi Sport Magazine ndetse n'amakuru muzobandanya mushikirizwa. Tubashimire, murakoze.